N kanna. M paɣa yiɣisimi m paɣa yiɣisimi m paɣa yiɣisimi m paɣa. M paɣa ka kom kani. M paɣa kpala yɛn ka n chaŋ nti deei li na maa. N paɣa, n ni yɛli yɛlimaŋli, bindirigu maa ka kpala a sani ka n nyɛ li. N paɣa n gom gili ya ŋɔ zaa, m bi nya bindirigu. Ni ku kpe yili shɛli n bi ka bindirigu n paɣa. Ka n zɔri taɣiri tiŋ shɛli din baɣi ti ma. N paɣa n chanimi ka boligu ti boli ma. N paɣa ka n maligi n lihi n lihi gili m bi nya ŋun boli ma ka ti lihi tutuɣu gbunni m paɣa ka bindirigu maa zaya ka yɛli ma ni n kpuɣi ma. N paɣa ka n kpuɣi bindirigu maa n kuna maa. Di pa tahali jim ka ti di. N paɣa. Tiŋgbana n ti ti bindirigu maa. N paɣa. Ti ti bindirigu maa. N paɣa n di ma ni di ma. Napari. Dabili n-nyɛ a nyini ŋɔ maa dabili n-nyɛ a a wum eh dabili n-nyɛ a wula ka n daa yɛla a ni ʒi ŋɔ a simdi samaara a luɣ din lee ku ŋmani eh to chɛ ka di zani tariga chɛ ka di zani tariga m bi lan bɔri ni o chani dari ni ka a puɣisi doli o n-chaŋ ti ʒi dari maa kuna yili di chɛ ka a fara loogi man daŋ a gba a bee a mini samaara yi bi ŋmani taba din dahin shɛli kani wula ka o chaŋ o dari ni ka a deegi o ʒiri kunna ŋuni n yɛla ni o kɔŋla zuɣu ʒirili n ka bo dari ŋɔ to Naawuni ni bɔhi a tima Naawuni ni bɔhi a a ni chɛ ka n yɛn zaŋ bɛ zaŋ ta shɛli ni bɛ mali buɣim ka n di ŋɔ maa n duɣi bindirigu ka n di ŋɔ Naawuni ni bɔhi a tima ka naɣila ʒiri N ʒi bo chaŋ ti ti a masara. Chɛ ka a nuu shihili ka ni liba ti paɣa sheegi ŋɔ. A yɛn karante ka bɛ zaŋ kabi dari maa. A yɛn karante ka bɛ zaŋ mali. Eh? Takahi dirifu zunzuŋ ŋubira. A bi ŋmaligi kpe ni liba nuzaa ti paɣa. Chum! N sabinli ŋɔ lana. Alo, nyini, ŋun ka a niŋdi baaba ayi? Eh? Man ka a gbeena? Dab lɛba ka a nya bin sabinli ŋɔ o ni mɔri shɛm ka o daa n tumdi o nya nyini zani ma zani ma Naawuni zuɣu o chɛ ka o fara o fara nuu maa yi shihi ma gba a chɛ ka fara ŋɔ lo ma Naawuni zuɣu n bi niŋ a yɛda sheeje nyini samaara nyɛma miri o mira mira wula wula ka a bɔri ni fara fara lo ma wula wula ka n daa yɛla bin biɛɣu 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 ŋɔ maa yi ku a yɛn mali a yɛn zaŋ o eh ya ka a zaŋ a zaŋ Jɛri n yɛn kuma dari ŋɔ maa Naawuni zuɣu ni vali n laba ni chim kpaŋ ka di maa kpaŋ Samara a bi mila ni nyɛ yɛtɔɣ shɛli ka yɛra maa a nyɛ ma bi daŋ maa yaa Naawuni zuɣu o yab doo daa zuri mi ka o ba o ba tira mi chaŋ goli ni Naawuni zuɣu ka bɛ ti yuhi o mi kuna mani mi ni nyɛ binshɛɣu ka yɛra o ma taɣitaɣi Naawuni zuɣu kpaligu ŋun yi ku chaŋ laɣingu ni. Kamina di sɔrɔ. Baby kamina. Hai ni ti yɛla ni bi yɛlimaŋli arisa n na niŋ a n bɔra n suhu gbaagi ni ku nyaama ya arisa ya na kamani na niŋ amiliya n mali liɣiri pam ka diɛma ka m mali liɣiri amaa gafara n yuli m-booni Dagbaŋ Naa Tia a yi chaŋ Ghana TV station shɛli kam zaa din be Ghana binshɛɣu kam bɛ ni niŋ maa zaa n programs ka bɛ ŋmɛra maa GTV, NTV, Sagani TV, Metro TV bɔnim nyɛ Kasapa nim binyɛra zaa Kasapa station, Ariba station irin WhatsApp, Facebook, Snap din nim maa zaa man man bi suya man bini n ku bala di zuɣu a di saɣi man naan laɣa man naan laɣa Ya ŋɔ bi laɣiri paɣaba lala. Ka wula ka bi niŋda? Nyini nyini chani maa, a bi mi malila yidana. Eh, m bi mi. A bi mi? Eh, m bi mi na. Eh, ai, naawuni zuɣu m-bala alaafee. Naawuni zuɣu m po na m-bala alaafee. Naawuni zuɣu ka ya. A bi nya. Binshɛɣu ka po neema nina, ku neema, ku feeling free. Tamali laa ka ti ni niŋda, di ku ka problem shɛli. Eh, a ni ka problem. A yɛn a yi ti kama ban niŋ buku Hey. Hey, somebody, hey, nyama. Tini Dagbamba di bahi bahi. Ka o niri nyɛ tiŋkpan nira ka a beni, a ni nyɛ tiŋkpan nira ka a mali hankali viɛnyɛliŋga. Amaa a din chɛ ka ti fɔnnim mali binshɛɣu hospital nim be Tamale maa, di chɛmi ka ti mali hankaya ka naan chɛ ti waligimsim bee di kuŋko ka chɛ tiŋkpan nim hankali. Di zuɣu a yi lihi fɔn nira ka lihi tiŋkpan nira kaman a dii bi nyari waligimsim kaman waligimsim pam beni pam ka chɛ samara n-ti bɔri ni yi o hankali ka chɛ like o be yiŋɔ o hankali ni tooi ŋmani biŋkɔbigu hankali. Amaa din dii niŋ ka n zaŋ o chaŋ Tamale ni tooi zaŋ o hankali labisina ninsalinima hankali, di zuɣu ka n di lihiri ma ka chɛ yiŋɔ o ni yɛn nyuri ko biɛri shɛŋa maa, o bi yɛn nyuri ko biɛri. Nyɛrifo bee n-niŋ o, o yɛn nyurila ko viɛla Voltic water ni pure water ni binshɛɣu din tu ni di niŋ. To amaa ka chɛ tiŋkpan ni ŋun zaa ŋuna biŋkɔbigu n-nyɛ o. A yi lihiri tiŋ shɛli kamani hospital yi kuli ka tiŋ shɛli, lala tiŋ maa ni zaa biŋkɔbiri bela tiŋ maa ni, bɛ ka hankaya. Natia, a noli bi mali simi yaha ka shiri. M mi bi mi ni n tubo ka a bɔhi kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. N wuhi ma m bi tu a mi. A'a! A di mali yɛm ka nya wumsibu ka ninkura be a yiŋa ka a yi ninkura nuu ni na ka ninkura wumsa. Yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli maa, a naan ku tooi yɛli ma li. A ni kana maa, samaara maa nyia gbuli mom sɔŋ ka o biɛrimi. Explanation, Bɛ yɛliya n nyari fo mɔro mi bee binshɛɣu. Explain ma. Laa, to chɛ ma a ni dee a explain maa n wumiya. Yɛn wumiya amaa n ku zaŋ samaara n-ti a. Yisima. Yisima. Wula yaha? Wula yaha? N jɛmi ni n suhu yiɣisi ka a ʒi n sani, di zuɣu ka n yaa yaa yiɣisim maa. N yi je samaara gba, n zaŋ o labi. Mani n-nyɛ Dagbaŋ Naa tia maa o. Mani n-kuli be TV nim zuɣu n-kuli yɛra n-niŋ ni binshɛɣu kam sɔŋdi daadama nim maa, mani m-bala. Di zuɣu wula? Di zuɣu wula? Man ka TV gba balle n-ti lihi TV ni nya a. Di zuɣu wula? A sɔŋdi niriba ni a sɔŋdi, man ka a sɔŋda? Yiɣisima. To Naawuni beni. Di chaŋ n suhu yiɣisi. Hali n yi je samaara gba, n yi je samaara gba, man zaŋ o ti a. N yi kuli je samaara, n kuli je samaara, n kuli je samaara ka n zaŋ o ti nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ ni naa tia. Di bɔri din nyɛ naa puu. Zuliya, wula ka n daa lee yɛli? N zali bɛ la ka gbaam o. Zuliya! Zuliya! Nyini! Yɛma! Yɛma! O fama! Yaa fɔn ka wum yi paba yi mali noli hali gabi o bia maa daa chani maa ka yɛli wula ka a daa yɛli o ko o ko ka ti mali nyɛma nyɛma a yɛ binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa n pola Naawuni zuɣu n gba bɛ n chɛli n bɛ n bɛ n bɛ yiŋɔ ka ŋɔ maa paari ma ka n shini. Nyini, nyama. Achama. Sira, n ti ka ŋɔ. Sira. Nyama. Hey, zoma. Sira, bɛla ku tarigu. Sira. Zoma, yusuma. Zoma. Jɛliya to yɛn bɔhimi ka di an shirigu tum su shɛli maa di viɛla zuliya o ko nyɛ ti bia bia kam zuliya dola a yili bio a tiba so ko kana yili ŋɔ ni ka a ti mɔni saɣim ka a mini o tim di saɣim maa ka zuliya kuna o ni kuna yiŋa zuliya lan kani ka ti kana ŋɔ maa boya wuhi ni ka so yɛn nya a yɛ kan kana ŋɔ maa yaa binshɛɣu a niŋ maa zuliya ti yɛn sooi maa bia zuɣu. Abba m ma ʒɛliya ka a bi zɔri na nyin noya ni bia maa diri wahala sɔŋ na bɛ o. Nyama nyama m ma sonya kpa kurugu m ma ʒɛliya m ma ʒɛliya anya anya zaŋ shɛli ti n ʒi ŋɔ maa a ni yi ya ŋɔ bia ka ti kuwa man bɛ n chaɣ ya ŋɔ lan wumli ka ti ŋmanila di maligi yɛn bela dinni a wumya bɛ o Naawuni ni bɔha Naawuni Naawuni pun bɔha ka a nimbihi maa sabigi ka a gbiɛɣu maa gbilim a nyii bɛ ka bontuwa. Nyama nyama labimi yiŋa labimi yiŋa n ti kpuɣi zuliya kana ma ma ni ku kam bɛ yɛn chaŋ shɛli labimi yiŋa ti kpuɣi o na lɛbigi ma. Gari ʒini ʒini ma gari ʒini. Nyama n ma ʒɛliya yɛn jɛlimi yaa ma a nyɛ n mina ko ʒi yini ŋɔ maa a niŋ na kpaŋdi yɛn kuwami ka so bi mi ni bɔri ni a niŋ shɛm fama a noli fama a noli ka zuliya paana a kpaa man ka zuliya yiɣisi a eh ka ti ku ŋmaligi kuli nyam ka chɛ a niŋ yili ŋɔ a bi niŋ bo a bi mi ka tihiri o ka niŋ tim niŋ o bindirigu ka o dira tɛrigu Yaba yi zuɣu chɛ a kɔŋ yo zaa chɛ yin kumo ka labina. Tiŋna ma nyɛ ka di yiŋɔ maa ti yiŋɔ a chɛlimi ya ka di ŋmali di yɛn lahi timi. Ka nyo ka min bara. Ka nyo ka min bara. A nyɛ man yɛltɔɣa shɛm bi niŋdi sɔɣu maa yiŋɔ ka tɔ bee ka n toori yiŋɔ tiŋgbana n bi diri yuŋ n bi diri yuŋ yuŋ ni ku paai ka sokam gbi naa maa n gɔrila yiŋɔ ginda so ni tirili soli kam mi ni bi gariga n bi gariga binshɛɣu na ʒini niŋ yiŋɔ ka sɔɣu maa. To lala ka bi gbubi tiŋa ka chɛ ti yɛn bɛ yiŋɔ ka ŋɔ maa yɛn bɛni yaa. Di bi viɛla. Ka pa ni tahi zuɣu. Naawuni gafara. Naawuni gafara. Hawya. Bun ma bubri shɛŋa. Gafara. Tamale. To, ma alaafee ŋɔ. Alaafee. Baba, n yuli m-booni Natia. Natia? Dagbam Natia. Kula Tamale, ŋun ʒi Tamale maa? Natia? Oi. Natia. N wa ʒini ma. Baba, ʒini ma. Wai, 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 wai. Baba, ku ʒini ma. Oi. To, ma alaafee ŋuna. Baba, alaafee. To, n daa kamina n laamba m be yiŋ ka di niŋ daba shɛm kam bi tooi kana ka n ti kpuɣi napɔŋ kana ni n ti puhi ba. To, suhi maa n ni sa kpɛri na n sa nyɛla bipuɣimbila so o yuli m-booni Samara ka n mini o sa lee di fiila. To, yɛlimaŋli ti ni sa di fiila maa di sa bi gbaai ŋuna o nyee sa ku nyɔni di ŋmanila o nyee ku nyɔnila dabba. To, ka n lee kuli kuli yaŋa n mi paɣaba na saba ka n sa lee kuli yaŋ ti nya n tuzo paɣa ka lee pii nya n tuzo paɣa maa sawa. Ka o yɛli ni yili ŋɔ bia m-bala. Baba bia maa mi ni sa nya o maa n suhu sa gbaagi o pam. Natia, Naawuni niŋ alibarika niŋ a kpɛri naa maa. A nya ŋuni Samara maa, o kɔŋko n-nyɛ n bia. N bi dɔɣiri n-ku bala. Yili ŋɔ dundɔŋ ni ka o shiri be. To, a mi ni yɛn naan sa niŋ o mi kuri ka o go mali li buɣibaani buɣibaani maa, lala n-nyɛ li. O zɔrila dabba. To amaa din nyɛ nyini ŋɔ, oi, a yuli chaŋ ka tiŋ pam. Di zuɣu di kariya ka o ku kula. Nyin dee yi bɔrila paɣa ni a zalifa ni gbaagi o taa. Ka a bɔr o, a di ŋɔ n chɛ ka a suhu doya. To amaa di lee niŋ a daliri a ni kpɛra ŋ-ŋɔ o kani, o chaŋla o ma piri puhim, di zuɣu o yimi. Di zuɣu ka a ni tooi tibili ni a kana. Bom dabisili labina. Baba ni bo dabisili. Bom dabisili. To, baba di lee niŋla yi bini ŋɔ ni kamaana, kaman bakɔi nyaŋ ni lan chaŋ ti malila laɣingu yaa nayi. Ma yaa nayi ka n daa deegi o. Haba, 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 ka yɛlila. Yaa naa ku mali yɛltɔɣa shɛli ni o yɛli ka di mali bukaata n-ti ka di yɛra. Di zuɣu ka Sabilaara, sabilaara. Natia, a wumiya n ku wumdi a dabili maa zuŋɔ ka n na ku nya maa. Oi, oi, n dana. Ui, haba. Man di tu ni ti guli. Ma di nyɛ diɛntali maa. Ui, a niŋ a barika niŋ. A niŋ a barika. Di nyɛla Samara maa kam na. Zaŋ ŋɔ ni kpɛna. Ni n puhi. Samara, to, to, to. N paɣaya. Ka ka n zara a soli. Ku zaya ka n chaŋ. To. A niŋ a barika. N ŋɔ ka bɔri diɛmba. Ka a kpɛra ti yira ka ku sɔŋ binshɛɣu. Amaa ka a kpɛra a ku kari baaba tiri na ka luhi dari kui. Dari zuɣu ka n dɔɣi bia maa. Oi, to zuŋɔ di naam maa na para a napɔŋ ŋmaa yili ŋɔ. O, Natia, naa niŋ a bariga na. Oi, a wumiya. Samara, alaafee ka ti zaŋ a ʒili ŋɔ. Bakɔi ŋɔ sunsuuni, di zaɣ yino kam di bi sɔɣiya. Ka dama Naati ni kpɛla dundɔŋ ŋɔ ni, ti zaaha baŋya ni doo benimi ka doo be. Naawuni niŋ alibarika niŋ Naati ni. N ŋɔ maa ka ti yɛri maa, nyin daadam kam yi yiɣisina n zali buni n yɛrila n dɔɣi bia suhula adua ni Naawuni tim o ʒisi suŋ. Amaa ka ni faralana ka o chani dola. Zuŋzuŋ ŋun bɔri ni n ti a lahibali ka a mali a shili. Dama ŋun Naati maa n jil o yi dali ŋun labimina. A gba yaa bɛ o, o mi labina maa yɛn zaŋ a mi n ti o, o ʒiya kuli ka mali fuŋ ni ka n yɛli maa. Di pala tiŋkpaŋ ŋɔ ka a lee yɛn be. Ka di nyɛla yaa n dabi yɛn dɔɣi o bia ka o na ku be kpe, n yɛn yihi a mi kpaŋa. A gba yaa bɛ o, yi yihi o kpaŋ yaa waari ya tu, di so, di garimi gba. Na kuli lihimi safuura gbalipina. O bia daamata ya ka o be ka tamali, ka bɔ ka o bi tali ni tiri ba na. Di zuɣu ti gba yi chɛ ka samaara kaɣi kpaŋ yaa ti ni ni maai nyamsi ŋɔ daba ayi ni a ti ni kpɛri na yili ŋɔ di be wula? Eh, o ku yɛn yi m ba o ku yɛn niŋ kaɣi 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 di pa miliyɔŋ yaa miliyɔŋ dibayi ŋun na ʒini di tuhi tuhili eh eh miliyɔŋ ŋɔ ka ŋun ku dira. M-ba. Eh, o zuɣu zuɣu ŋɔ samaara a yi paagi o Ɛhɛn, yiŋa, m-ba di ŋuna saɣiya. miliyɔna ka ti yɛn Man diri bi ba. chani shɛli, Naawuni zuɣu. Man napɔŋ bi ya ka a dɔɣi ma. Ya ka n zoligu pia. Yiŋa bɔ o. Naawuni zuɣu hali man ni yɛn kpi gba yiŋɔ ka n yɛn kpala. Man napɔŋ bi nyɔri shɛli polo. Samara, a yi tilindi ma, a yi tilindi ma, Naawuni zuɣu, ii, chɛ ma ka n yɛli yɛtɔɣa ka n N chɛ ka a yɛn kɔhila bia maa. N kɔhi ŋuni? Ŋun Samara maa, a yɛn kɔhi o O maa. kɔhiri ninsala. Yiɣi o zoligu pia ka yiŋɔ maa. Ti zaa yɛn bɔŋɔ ka ti duɣi o yiŋɔ. O bi chani shɛli. O chana. O daa O chana. O ni mali laɣibihi shɛli yɔhindi maa ni. N yɔhindi ti O ni kanna ti mali laɣibihi shɛli N yɔhindi ti zuŋɔ daba ayi a ni duɣiri ka ʒe duɣu be gbariti maa. Ʒe duɣu yi bela Amaa o gbariti. yi bi kanna maa n yi dira. Eh? O ni daa pun bi mi o maa. Eh. Ka o mini na pari To dani maa. pumpɔŋɔ Daa man yi mi try yɛli diri. yɛn yɛn zali o mi zaashee mi yɛn zali o luɣ shɛli maa ni a ti yi n-ku yɛn kuli. Shee jɛn ka yiŋɔ ŋun tooi yɛma yaa ni Samara bi yɛn kuli Tamale di shee jɛn kani. Naawuni zuɣu to Samara mi yi zaɣisi ni o ku kuli. A yɛn mi maa Naawuni zuɣu n ku yɛn bola noo ŋmani ti yaannima bee ka n bo pipia Naawuni zuɣu n bo kom bahi. N bo kom bahi mani. Maa E ku ku tooi yɛri dihi ma maa vi. ka n be napari ŋɔ ni ku kabiri dari sɔŋdi sambani wula tam mi. To O mini ninsal ni na pari ku nyɛ yɛla ni kpe tamdi tab ni maa. hali ni zuŋɔ n beni na bɛ yɛli A na mi lan Naawuni chaŋ ti zuɣu. kabi A mini lan dari. yi puuni kunna ka dari paai a zuɣu. N ŋɔya ka n daa pun bi kabiri mi. I, i, to ka ma ŋɔ, o N daa pun bi deega, o kabiri mi. deega, o deega Wari mi maa. je, wari je. Ka daa lan nyɛ Ni bɛ yɛli mi- naa ti yaa, ni yɛli naa ti yaa, pumpɔŋɔ ti kula mali dari. Ti kula mali dari naa ti tim ti sala. Ai, wula. Naa ti ŋun ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛm ku ti yili ŋɔ yɛn mali li maani shɛli ka biɛla. Wula. Ka yi bɔri ni yi labisi ma Dagbaŋ nyaaŋa. bi ŋmɛrila bɛ ŋahili ni ŋun ti a jilima, o so ŋun ti a salinli. Ai, n ŋɔya. Man ku ʒiya na pari nyaaŋa din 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 ka gurugu ni kpabi o lan nyaaŋa Bɔ fa shɛli. gurugu maa Man bi yiri na Naawuni pari so di bi nyaaŋa. kpabigi shee je nyɛma m-ba Yaakubu bihi. Gurugu maa di bi kpabigi shee je nyɛma. Waariya tu Naawuni zuɣu a nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ maa, eh, niriba ayi ŋɔ yi bi tilindi ma. Ah, e bi mi ma. Naawuni zuɣu ni tooi kun ya. Naawuni zuɣu, e ni yɛn yiɣisi yɛltɔɣa maa. N yɛn kpɛla duu ka ba, e yɛn ni ni ʒiri. Naawuni zuɣu to yɛn yɛlimi ni fiɛŋ. Naawuni zuɣu ka n kpɛ duu n ti kpaŋ ma buɣubili na. Wuliŋgi yi luyi ya. Naawuni zuɣu din ŋuna ka a lala nyɛ ma. Mani ni tooi niŋli bɛ ka lahi nyɛli. Wula ka yɛn nyɛ liɣiri ka di biɛri ya. Ai, di bi biɛri so, a bi Wula. ka yoli m-bala. Man ka di lan yɛn di o bee samaara. Waariya Di bi biɛri man. Waariya tu. Man ka a labisiri yɛltɔɣa. M ba, Man. maa yaa, di kpɛla yɔɣu maa, Naawuni zuɣu. Ai, Ŋɔ na di pun kpe bi yɔɣu o. zuɣu maa nyaaŋa, na Di ku bi kpahi kpe yɔɣu o. nyɛ. Man la shili n gari. Da kuma bi chani shɛli. Man la shili Man n bi gari. chani shɛli. Ehe. Ai, waariya tu. A nyɛ yɛltɔɣa shɛli ni zaŋ tiri samaara ŋɔ maa. Naawuni zuɣu di bi niŋ nyini m-bala. Nyini. Di mi lan niŋ nyini. Man ku mi lan na pari ya. Ye di niŋ nyini na pari ŋuni. A man ku mi lan na pari. Naawuni zuɣu niri ku doli dola so nyin ti yɛn nya. Wula ka niri yɛn dɔɣi bia ka zaŋ o tiri fara lara. Wula zuɣu ka niri yɛn dɔɣi bia ka mali o tiri fara lara. Ka yɛn zaŋ o ti liɣiri lan ka di zabira. Wula ka mali la napari ku lan na kurili. Naawuni zuɣu shee je so yi lan boli napari yuli dundɔŋ ŋɔ ni. Naawuni zuɣu o taabo ka naɣila ʒiri. Wula. M ma chɛli n baaba, o tila yin yɛri maa, n be na pari yuŋ o yɛn kam na je. A ni bɔri ka je o yɛn kam na. Wa. Na ti maa ni o ŋɔ, n daa ma bi baŋ Ya. soli. Wai. Napari kpɛla dundɔŋ dini. Napari yi yɛn ni o nyɛla a lali. Naawuni zuɣu tɔŋ ŋun buɣisi ma. Hali o ba yi kpɛla yili ŋɔ. Naawuni zuɣu yi mi ŋmɛ o fiɛbi tiŋa shee je nyɛma. Wai, m ba, a bi deei o, m ba bi Dama deei o. Naawuni zuɣu Chɛli ka yin kpɛ yɛri ka yina wo. Chɛma bia, di tɔŋ o zaŋ o yɛla Naan bahi. tuui o gba niŋ. Naawuni zuɣuya maa like kaman di chɛmi a yi yɛri ma ni a malila a mini ninvuɣ so mi di ŋmanila bɛ zaŋla naanzuu n-chihi niŋgbuna kaman di ŋmanila bɛ yɛn ku chihichihi ninsal niŋgbuna ka zaŋ naanzuu ʒiɛli maa a lan ka ninvuɣ so samara mani n-ku nyɛ so maa amaa n ni tooi taɣi a biɛhigu puuni binshɛɣu kam. Naanzuɣu a bi yɛli di ma ka Naawuni nya n bi bɔri yɛltɔɣa yɛ n bi bɔra man daa ziniya di kuli bi hali n suɣu ŋɔ maa di bi gbaaga Naawuni zuɣu ka n yɛra maa man muna man ku jini n yuundi diɣi gba ka a ti yina di puuni man ko nyuri n puuni n bi bɔri ni n nyɛra din piri lala kom maa ka yɛn nyu ka di gali nyɛvuli din ŋuna ni kpaai din bahi ka kpi ka bi pima man suɣu na ʒini ku gbaaga hali biɛla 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 wula bin biɛɣu biɛɣu maa bɔbi ma pam. Alaafee ka n bɔra maa a ni nyɛ m ma ŋun ʒiya ŋɔ eh? m bi kpɛri ya ŋɔ nim yɛla ni di zuɣu m bi bɔri ni so chirisiri ma n biɛhigu puuni a nyɛ nyɛri shɛli ni sa nya a suhu maa a mini samaara chɛ ka di zani tariga chɛ ka di zani tariga m bi bɔri faralan yɛtɔɣa e daŋ maa puuni ka a ba ku e daŋ maa puuni di piligu hali na ti taai na zuŋɔ ŋun ka bɛ mini ku boli liɣiri la ka ŋun ka bɛ mini ku boli bukaata kura ŋuni ŋuni n-nyɛ ŋuni a ba ni ʒiya ŋɔ a yab doo daa bi kɔri gbaara a ba taɣitaɣi yi mi ni yiɣisina a je puu chandi bee ka laa ka wula ka ti n yɛli ni a laɣila man bia eh na pari Naawuni zuɣu yi ti lahi nya a mini o yi bi ŋme n-ku a shee nyɛ ma m ba bihi mani ni n niŋ li a wula Yɛtɔɣ bɔ a yɛri shɛm maa? Yɛtɔɣ bɔ ka n ku yɛli? N ŋme n-ku o la wula? Yɛtɔɣ bɔ ka n ku yɛli? Ka Samara m-bɔŋɔ. Bɛ bɔrila taba bee o? Ka wula ka a yɛn boli gaafara yiɣisima na pari? O dabiya, o dabiya, di nyaaya, di nyaaya. N je ni n yɛri yɛtɔɣa ka a chirisiri ma wula? Saha ŋɔ zaa yɛtɔɣa ŋmanila danyuri yɛtɔɣa. Wui. A yɛtɔɣa di ŋmanila danyuri yɛtɔɣa. Man ka a chiri m-boli danyura? A yɛtɔɣ shɛŋa n yɛri maa. Shɛji ŋɔ zuɣu, faralan ŋɔ zuɣu. Eh? Dabiya ka bɛ dɔɣirila nir ni liɣiri. Bɛ dɔɣirila nir ni liɣiri. Ka a bolo na n-ti tu hali n-tu n-tabili o daŋ, di bi tu lala o. Di lan yɛlima, A nya ma ni ʒiya ŋɔ, mani n-viɛla, ka dɔɣi m bi viɛlli, mani n-viɛla, ka m paɣa viɛla, ka o bia viɛla. I daŋ maa puuni zaa ŋun lee viɛla, a sana lan kpee n-nyɛ n samaara. A ni ku ʒiya ka ka o taali kɔhi ŋɔ maa, a ni tooi laɣi samaara? Eh? Ya ka samaara yɛn zaŋ a kpee wula? Wula? Eh? Ka bom nir hali, Naawuni m bom nir hali ka nir ku lan tooi zaŋ maha n-nyu tii. Eh? N bɛ naba ka ninvuɣ sabila bi kpuɣiri ninvuɣ ʒee. Yama, cham yima. Eh? Bɛ ti dɔɣi bihi maa, bɛ na balansiri mi. Cham yima. O ku cham a zuɣu ku kpilim ka chɔrili. A wumya bɛ o? A zuɣu kpilim ka chɔrili. O ni nɔri tafu tafu ka ka o yɛn yirigim ma sheeji. A duuringa zom daa nyɛ ŋun chani shɛm. Chandi shɛli o ni chani ŋɔ maa chandi m-bala. Chandi m-bala. Liɣiri ni kpɛhi yin yɛri. Man wariya tun yaɣi ni n zo n-doli liɣiri. N yaɣi ni n zo a bini maa din filima tiŋgbaŋ ŋɔ. Din filima yiŋɔ tiŋgbaŋ dama a shi ku tu n-tali ŋɔ daa. Yaa tu n-tali ŋɔ lambu maa bee wumli wula ka di yɛn niŋ? Barima, Naawuni zuɣu bi wumli ka shi di nyɛla shiijinta ka di mi nyɛla chua Naawuni zuɣu ti ni nyɛ chu tinima. Bo Naawuni zuɣu hali zabi dozim yi yin zuɣu ni gba Naawuni zuɣu na malila bukaata n ku saɣi ka m bia kuli faralana wula oo ashe tɛha bi mala tɛha bi mala a bɔri ni a bia kuli faralana bɛ o Eh? Man bɔrila n bia ni bɔri shɛli. To Naawuni zuɣu a chilim ma n yɛtɔɣili ŋɔ ni chɛ ka a baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. Wula ka yɛn jɛli faralan bia ka a chirisiri ma? Cham. Faralan bukaata ku nyɛ dini? Faralan ŋun ni ku simsim ka nir lo zali baani gɔri saha ka ka saha ka wɔri ku fiɛm o hal ka o ti kpi. Wula? Bɛ mi bi lo zali ti lo. Man yuli yaa baŋ a gba n naan ku yina. Hai. Paɣasaribila. A ni tiri. A biɛli maa. M biɛli ŋun sani. A biɛli ŋun niŋ o zabiri binshɛɣu binshɛɣu maa ni a ti bɛ o yuli. O ba. O ya. Ka a ku be yili ŋɔ ka o yira ka yɛn bi mi o ni chaŋ shɛli. O ku kpuɣila loori maa o bi mi o ni chaŋ shɛli. Aai, chɛli ma ka n ʒini wuntaŋa ka a zuɣu ka n kana. Zaŋ a yɛla chaŋ. A ti nima ni zaŋ o mukoli ŋ-ŋme sooŋgi ka a na chaŋ. Wula? Ka daa lan ŋun ka a guli maa. Ɛhɛ, ka ŋun ka n guli maa. Sheeji, a ti nima ni bɛ nyam mi na dundɔŋ ŋɔ ni o, ka a zuɣu ka n kana kpe. Naa kul deei maa suhu. Lala ka bɛ kul kɔri pili ni ti zaŋ li n soogi o. Daa m-mɔhi mɔhi maa ka o daa kul be ti n-zaŋ li kpa nyɔŋ maa polo ʒiɛm paai. Ɛɛ, nyini, wula ka yɛn daa mɔhi ka o sabi? A mini o naɣila bariba bariba. Ai! Ashe ka ti fa. To n paɣiya maa tim. Ma loori maa. Zaŋ a yɛla chima bɔ nyɛ baby. A nyɛ ŋuni a mbusim lan ku nyɛ a hoo. A bela shinshɛɣu maa ni ka ti yɛri ka sani bima maa. Ku yɛli ma nyɛma la ka a shini m-baɣi shinshɛɣu maa ni mbusim lan n-ku nyɛ a ka a ʒiya maa. Man di bo ne nyanya an tuma bee? Ɛɛ m mi ni m tuwa. Ka a ti kɔŋ a bi tuma. Naa zuɣu n tuwa ka ni n tuwa gba. Ɛɛ a yuli maa gba ɛɛ n je ni a ti be o yuli n javiri. Paɣa maa ni ka chama m bi bɔri yɛltɔɣa. M bi lan bɔra ni a zaŋ a napɔŋ n-nyo na yiŋ dini. Yɛli, Gari. N Jafiri, ka n zuɣu ka a kana yiŋɔ hoo? Ɛhɛn, ka n zuɣu ka a kana yiŋɔ. Yihi maa kuri ka chɛ ma. M bi bɔri yɛtɔɣa, o mi bo paɣa maa ni ka chɛ ma, m bi niŋ a yɛda ni a lan zaŋ a napɔŋ n-nyo na yiŋ dundɔŋ ni. Dama ka nyini m-pun diɣi m ba mini ma hali ka bɛ ti ʒiya bɛ ni ʒiya shɛm maa. Nyini m-pun soondi ba, nyini m-pun dihiri ba. Ɛhɛ, ka m paɣa n suhu ni nyama, a nya m pun kanna yiŋ, man suhu na ʒi n-gbaag a. Ka na ʒi n-nya kaman kɔre kpe a ni. Naawuni zuɣu ka man yɛra, man suhu kul bi gbaag a hal biɛla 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 biɛla, ka nyin ku chaŋ chaŋ hal nti bi nya a ni laɣis o ka ti kamina ni a bɔrila man. Bia maa yiri bɛni karaŋ ŋɔ ka di yɛn yɛla. Ɛɛ, Laa ka di yɛn. Laa ka n di yɛn yɛla. N zɔri a mi. Maa di dihi mi di viɛla. Ka ka di nyɛma ya. A diri vi ni a bilinda di nyɛma ya. Zaŋ a yɛla chɛ ma. Nyini, Samara, a ŋmari ʒiri pam. Ka saha ka a ŋmari ʒiri. A ŋmari ʒiri pam. Chɛ ma. A mi ka ti yɛ yeyeyeyeyeye wula. Niri yi bɔra di polo chɔɣimli. Niri yi bɔra baŋ ni yurilim zuɣu ka o bɔra maa. Di tuma niŋ hankali. Chɛ ma. Ka ti yɛn niŋ ku tooi kɔŋ a mani. N jɛni m pɔri Naawuni a tooni ka pɔri tiŋgbani shɛli ti ni be ŋɔ Samara. Di chɛ ka m pɔri Naawuni. N yɛra yɛtɔɣa ni pam, bari chɛ ka n yɛra. Bɔhimi tiŋgbani ka bɔhi zuɣusaa. Wɔɣilim be di puuni pam. N ku tooi kɔŋ a. Chɛ ma. Yi ti kɔŋ a, yi ti kɔŋ a dahin shɛli. Torinda dunia ni yiɣisi. A nyɛ nyini Naawuni o beni mi na sunsuuni m-busi ŋa n-nya. Ɛ chɛma, chɛma, di bi nyama, chɛma. Naawuni ti ma a nasara. Ka n gari a zuɣu suŋ. A sarachi maa di yɛn labisimi. Ka di yɛn nya a yɛn di ti shɛli yi nyini n-chaŋ ʒi o na o nyɛ naa ti o naa tutuɣu o naa vabigi o bɔi nyɛ bɔ naa bin bɔ bu ku nyɛ o ti bi bɔri nam ti bi bɔri naa hali o di na nyɛ wula n-gbaari naa so ti bi bɔri naa naa a yɛn kuli o a mi ninvuɣ so ŋun ku mali alikauli a ŋun tu ni a kuli di zuɣu n-tahi ma na maa shɛŋa nyɛ wuntaŋ so ni kuli baŋ shɛŋa ni baai yaɣa ka paana yili ŋɔ bɔ zuɣu lala yɛltɔɣa ŋɔ maa zuɣu dɔɣitɛm yiri beni n-di bɛ n-saɣi di di labisi asarachi maa zuɣu bala ka n kpe yili ŋɔ n-gul o ka o kura ka di labisi asarachi maa nyini n-chaŋ ʒila a yɛla maa zaa na. A ni chɛ ka bia ŋɔ ku ʒiya nambo ʒi shɛm ŋɔ, o yi kpi, Naawuni yi bɔhi a ni tooi tɔɣisi li. Di zuɣu asarachi maa di yɛn labisimi, di zuɣu ka n kana maa. Dɔɣitɛm ni kana ka o kana maa, m mi yɛn gul o mi shee ka asarachi maa labisi. O kana ka a gba di yɛl o yaa ni nyɛ shɛli kam a ku baŋ di yɛlimaŋli. Dagbamb mi yɛn di baai ŋɔ ka a di piri. Samara, lala niri maa laa ni a ti maa yaɣa mini o lee ku nyɛ taba. N tihi asarachi maa ni ku yo hali ni zuŋɔ. Samara bi niŋla bindirigu bɛ puli. Ma ŋuni n-ʒiya maa ka di kɔŋko naan ku mali ma bɔganiga. Yiɣi o nyu o, yiɣi o mi o. Bɔhigu maa ka n ku bɔri ni a labisi. A mini niriba m-be ya ŋɔ tiŋbihi, ka nyin ku chaŋ kanti ŋɔ ha nti zaŋ lala O yɛligu daa wummi ni lala naa tia maa ni ŋun niriba m-be ya ŋɔ ka o kana bɛ kaabu ka nya samaara, ka samaara wuhi o yili ŋɔ ka ŋun kana. Lala ka o daa yɛli ma ni. Din ŋmaai maa, din ŋmaai maa, ti ni ku ʒini ŋɔ ŋɔ, din ŋmaai maa, shee dɔɣiri kpɛbu kaai ka ti naai. Yimna, yimna. Yimna. De, anti. Na bɔri. Na. De, alaafee ka n taɣa zali maa. Mani n-nyɛ ti ku nani. N dapali daa sarati ka a kana ti o tiŋkpaŋ ka n yi n-kana yiŋ ni nti zaba a sarati maa zuɣu ka kuli. M bɔrimi ni n wuhi a ka a baŋ ni a sarati maa a ni labina ti deegi a polo. A nya bia maa, o suhu bi gbaag a, a foosimi ni a bo bia maa. To bia maa mi, o malila o ni pun bɔri so, ti mi wum so la tiŋkpaŋa, tiŋkpaŋ maa ka ti bɔri ni ti zaŋ o ti. Ka a chaŋ niŋ niŋ nya a daɣi laɣiri kana nti po ti ni bia maa ka ka a ka nyin daa dɔɣi bia. Di zuɣu hal ma ni taɣi zaŋ o ni bi saɣi ka a di ku chɛ ka ti labi ka a ti deegi a daasarachi n-chaŋ a chani. Ka ka a ti kuhira ni naa ti nya, naa ti nya. Ka m pirigi naa ti lee nya maa bee n-nyimsa naa ti nya, domichi di ni mali anfaani. Di zuɣu ka n taɣi zali maa. Din sɔrɔ a yɛn ni a yuli maa? N yuli di ku nani. Di ku nani? Di diɛmdi ninvuɣ so ŋun chaŋ yɛli ti deei yaa naa mini o guli. Di diɛmdi la ni. Wula m ba duɣu m ba duɣu n-nya a? Ka m ba duɣu. Ka wula yɛtɔɣa m-bala shɛm? A nya binshɛɣu? Ni kpe shɛm maa, n diɛmba yɛn kulila yiŋa, yɛn valila ti, m biɛrimi, n ka alaafee. A nya a ni yɛli shɛm boo? Dagbaŋ. Pon Naawuni ni a ti a. Nyin dee ku je naa niŋ samli. Naa tiya nyin dee ku je naa niŋ samli. Nyin tirisi lab nyaaŋa ka ti chaŋ. Chama tiŋkpambii mi daŋ nya laɣiri ka ku da tiraata ka chɛ ti dala a loori sabili biɛɣu maa na bukpahi ni loori. Chama a a a a a a niŋ a ni kɔŋ a a ni kɔŋ a ni kɔŋ yili kpɛrira. A ti na zuŋ a loori ŋɔ ni wurim li.